bono aye bono emirimo yago gukora gabwa andosi kusinasukire gose nigole gose nsachinde gose no emirimo yago bwerigete ngigeko gera uracha kondra bubekere nachire gokogoria kiutagete kera nachire gokogoria kiutagete bono no nachire gokogoria gose ne chinko nagotebiringe soromo goso bwenete kongesa immediate nte spot kira I am a customer, I am always right kwa razangu ncheni kwambwa tobo ene kiretaika. Okay, na achire gose no hoteli igaiga na gote ndetere miski gocha gigaiga ndete miski bring it to me. Okay, mix yama yakoro kwaleta na gote rendo lete chumbi kwenda kwalete chumbi na gote rendo lete salad kwa razangu kwalete salad. Okay, na gote brigendo lete yarale kwa razangu tena. Okay, uikolete nagote brete chumbi uikorete kindi gyose binkusa barasi mokore kiagera ninki bono ni gasi uri igasi yagure nche no mutecha ni gondo rwesiraiti igondo rwesiraiti oroche na chire gosina so ogoroso sine chire ti ogosine chi TV nagote bringa ki TV yente tebeiga kuikokore TV yebe style frani yo kebuya kabisa bune igando chika ya getembe kubwataiga. Okay, kabumu wangu ndoserie TV inde right kogotebi kabumu wangu ndoserie TV na ndoserie wangu nchengende nduo na gotebi mbekere simie mousepiece mousepiece mousepiece. Okay, kuna gotebi mbekere mousepiece. Okay, obwenerete kanga kwambikire nduo rota tatali go chagoteba ngatigana danchi kuoi nine na gotumeto ukaigore tuka yokorosi chisimi na gotumeto ukaigora etuka ukaigora hoteli na gotumete gote naya gwanchete ko gwanchete rende nchebono obwenere tonkorere bunantaite kiagera ncheni gonde right for everything na chire kinyonsi na gote ngingire style friend ngingire rasta rastafarian okay rasimo korebo aye ngingire rasta bunantagiti rosia etuki bunura rosi nga kiumuga kangwa kagota na kagota nga kiayendosi bunantaite pono tate konrosi bunutagiti utate konrosi bunutaite tabatali please injene customer ni gondo urwesi right na chiro eduka yao eduka yake na chira gote mbekere sukari beke sukari gabwe kilo. Okay, mbekere gabwe emionye 3 nga keke emionye yonse 3 gaki onkoro nga jura choire emionye 3 gose manyete haje gose mbekere packing potanga no 40. Okay, asinale guatantanire tingane tinkorusia se embwe yokrunga customer service right embwa nere yugo ekurunga tasubi ya uchafu tansubi ya uchafu no maite gente gina kwa nanki tasubi ya uchafu gende no enu muntu nera mwanya bantaro gukora gusina hoteli tu abachikaso machini chiro chibwate chechembe sana nga ndetereke kunya gukano kuirani omuntu igana yabaga hotel customer service right motebi yaya igatali ro gendo ligi mugasoko genda no nyina mache yo gwesibyo koboko akuna acha ko genda se tabwire ko abandi bari bagusalia maskani uruchi gwachiri bwo monyene no manyete nga uchumi yaye nere nkoligiale ogupimire kolenga ninchiraga ni ukumupinga nga menta customer service right erago komentati garagenda sara pakesi raisi nintaite nkigeko nkiginasali yapo gutenjene customer nchendage libuna naba acheire bapema ndage liburunge higa nchepaka nesoke kerole customer terminating ngore entitled konyora kirigento bunotagete gekoro no monyene nabwata machikaye nato kusema chikamu aguri asibi asali byo monyene osali ko customer service right no nechianga kai kametumba okwe rengi omanye kugura uikabwe rengi ne ba Josepi uturbane toma Josepi no utakura stiri igoti yale ngwekole ngwekole umuntu abwate gusina maboka inga machafu uyu guturbani chianga akuyigora paka chiri chiboire ngange pimeye oyipimuru tanso oyipimu customer service right okorotarogenda mane wena to bwate rubinyerere obutoli kubinyerere abantu na abanyola rubikeigo unsaligo tigango tebina na ki customer na bwene teko variety for everything aye tatu mwana uminta yebne customer gento bwene teko kora aye monyoko hoteli sabe bintu buno taite kwarasa kulingana no muko ore naye to akwa gente kerne muena kabisa andronsi pi asole kiagere ne besa kwa kobire mapema kwarasa nguraru ni ani muka chemsi ankoro patiton try data toma muka chemsi ankoro ke bacha eli dakini ko bateviga tondi try data tomo never